İnsannar söleerlär, ani gagauz dili fukaarä bir dil. Dillär yok nicä olsun fukaarä ya da zengin. Dillär ozaman zengin, açan onnar kullanılêr, açan onnar genişleer, açan onnarda var nicä annatmaa türlü-türlü işleri, açan onnarın var kendi terminologiyası, kendi lafları, açan onnarda çok var literatura, var nicä yazmaa türlü-türlü ideyaları, türlü işleri, ozaman dil zengin. Var nicä sölemää, ani bir dildä çok laf, öbüründä taa az laf sözlüktä. Ama onu da var nicä diiştirmää. Var türlü sposoblar, türlü metodlar, yollar, nasıl zenginleştirmää sözlüü. Almaa, yapmaa, eni laf kurmaa, türlü-türlü. Sade lääzım olsun istemäk, açan var o istemäk, da lääzım kurmaa eni terminologiya, eni laflar, onnar yapılêr. Bu diil ölä iş, ani te verilmiş, kimäsaydı verilmiş gözäl dil, zengin dil, kimäsaydı verilmiş fukaarä dil. Diil ölä. Bir insanın da sizin diliniz var nicä zengin olsun, benim dilim var nicä fukaarä olsun. Ama bir, siz dä gagauzça lafedersiniz, bän dä gagauzça, ya da rusça, siz dä rusça lafedersiniz, bän dä rusça lafederim, ama siz 10 bin laf, 50 bin laf bilä kullanêrsınız. Bän 1000 laflan etinerim. Onun için bu, bän istediynän kendi dilimi geliştirmää, zenginleştirmää, var nicä bunu yapayım.